Царице моя преблагая, надежда моя Богородице, приятелище сирых и странных предстательнице, скорбящих радосте, обидимых покровительнице, зриши мою беду, зриши мою скорбь, помози ми, яко немощну, окорми мя, яко странна, обиду мою веси, разреши ту, яко волиши, яко не имам иная помощи, разве Тебе, ни иная предстательницы, ни благия утешительницы, токмо Тебе, о Богомати, яко да сохраниши мя и покрыеши во веки веков. Аминь.